Bawipa in mi a thattu cu thah a si ve ding, tiin fiangten Suahlannak bung 21 cang 12 ah a rel. Asinain mi pakhat in tumhrimnak tel rero in mi a that ngah pang asile Pathian in beunak relhnak a pekmi khua pawl ah a va feh ih a va relh ding kha a fial a si. Suahlannak bung 21 cang 13 cang 14 ah kan hmu thei. Cumi Pathian in beunak ding a pekmi khua pawl cu Kedesh, Shekhem, Kiriath Arba, Bezer, Bashan, Golan timi khua paruk pawl an si. Joshua bung 20 cang 7 ihsin cang 8 ah kan hmu thei. Himi khua pawl ah tumhrimnak tel lo ih mi a that ngah pangtu pawl an va relh thei a si. Cutawkah cun Pathian in phuba lak a siang lo. Kan Pathian hi mawhphurtu ding tlak pawl mawh a phurh thei vekin mawhphurh tuar ding si lo pawl humhim theitu Pathian a si. Pathian hmin thangṭhat in um sinsin hram seh.